Бу күннэргэ Бүлүү улууһуттан төрүттээх Бэрдьигэстээх олохтооҕо Александр Максимов 65 сааһын туолбут күнүгэр анаан бильярдка күрэхтэһии икки күн устата буолла. Манна уопсайа 28 бильярдист улуус биэс нэһилиэгиттэн, ону тэҥэ Бүлүү Илбэҥэтиттэн уонна Амма улууһуттан Александр бэйэтин төрөппүт уола кэлэн кыттыыны ыллылар. Мин бильярдка күрэхтэспитим диэн оттон манна иһин балайдаҕына хас уонтан тахха буоллаҕа дии. Уонна күрэхтэһиилэргэ кыттан ити Маҕараска баран эмиэ ветераннарга бастакы миэстэ буолбутум. Ол биир саамай улахан тутаах күрэхтэһиим буолар. Миэстэлэр сөт. Уонна манна хаста даҕаны эмиэ икки сигин, үһүс сигин миэстэлэри ылаттыыр этим. Күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытыгар нэһилиэк баһылыга Алексей Аргунов бочуотунай грамотаннан ыччат агентствотын директора Анна Чемезова махтал суругунан бэлиэтээтилэр. Бастакы күн алта уонтан үөһэ саастаахтар 12 буолан көрсөн кииристилэр. Манна Илбэҥэ биллэрдииһэ Андрей Андреев Маҕарастан сылдьар Иннокентий Колесовы кыайан бастаата уонна телевизорга тигистэ. Иккистээбит Иннокентий бензин эрбиитинэн, үһүстээбит эмиэ Маҕарастан Петр Федотов Николай Гермогеновы кыайан күлүүс наборун ылла. Бастаатаҕым үйэбэр бастакы. Оччо бір десят үлгөтө үчүгэй буолла. Тыһын үчүгэй буолла. Куруук маннык буола турарга баҕарабын туохта. Бильярд хайдаҕый кэһиэхэ? Үчүгэй буолла. Хайдах төһө тэрээһиннээхтик сылдьаҕытай? Тэрээһиннээхтик дьыллар. Төһө киһи оонньуур нэһилиэккэ хайдаҕый? Онтон тахса киһи бар. Аты күрэхтэһиилэр буолаллар да? Буолаллар да. Төрөөбүт күннээх Александр Филиппович күрэхтэһиитигэр анаан-минээн өйүү төрөппүт уолаттара Егордаах Филипп кэллилэр уонна олоҕун аргыһа Тамара Егоровна кыра уола Дьулус сүүрдүлэр-көттүлэр. Ону тэҥэ дойдубут кииниттэн Москваттан кыыһа тэрээһини эмиэ өйөөтө. Кини үлэтэ хаһан да толлубат. Кини биһиэхэ элбэх этиилэрэ, көрүүлэрэ хаһан да туохтан даҕаны толлубакка киһи биир кыайыахтаах, киһи кыайбата суох, дьиэ кэргэҥҥин таптаа, чөл олох, табахтаама, арыгылаама итин итигэтэ барыта билигин да баар. Онно буолла бэйэтин эмиэ доҕордорун бу бильярдыы табаарыстарын ыҥыран маннык бэйэтэ эмиэ сөбүлүүр дьарыгар маннык күрэх оҥоруон баҕаран бэйэтэ идеяланан тэрийдэ диэх баҕар. Эдэрдэр ортолоругар 16 киһиттэн финалга маҕарастар Василий Семенов уонна Давид Дмитриев күөн көрүстүлэр. Манна Василий кыайыылаах таҕыста. Давид иккис, үһүскэ Бэрдьигэстээхтэн Егор Тарасов буоллулар. Оскуола дьон табаарыстарым кэлэллэр бильярдка. Ону кытта бассаалааччым. Онно сөбүлээбитим ол бильярды. Онтон ыла оонньоон хаалаабытым. Бириистэр олох оһуой. Телевизор булбуттан үөрэбин. Александр Филиппович күрэхтэһиитигэр сылдьыбыт бильярдистар тэрээһин бэркэ ааспытын, бириистэрэ таһыччы үчүгэйин бэлиэтээн эттилэр уонна балыктыырын сөбүлүүр юбилярга хардатын эрэһиинэ тыы бэлэхтээн тарҕастылар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх.